Mba'éichapa, mba'éichapa, mba'éichapa ryke'y, mba'éiko ñane ko'ẽjoaitemi, maiteípa, maiteípa, maiteípa che renduharakuéra maymáva penemomaiteíva hína pene angirũ Roer Emilio Vázquez ha pene programa hérava Ka'ay ha Tora, mba'éichapa ryke'ykuéra, mba'éiko ñane ko'ẽjoaitemi hína, péina ñañepyrũ jeýma ñane rembiapo ko aragua. Ñañembohete'akúke ka'aýpe ha ñaikũmbýke Jahue ñe'ẽ kotedia ára iñapesãita ñane akãkotýpe ryke'ykuéra. Peñemoĩkena ñemongetápe, ha ani penderesaráiti ára ha ára, peme'ẽrõ pende aguyje ñande apohare Jahuépe ita'ýra Yahshua rérape. Ni ñaabandona la oración lo mitã. Iñimportánte opa ñañemongetamimi ñande Papa guasúndi. Mba'etekóiko ryke'ykuéra ñaime hína Facebook rupi ha ñaime YouTube ha ko'ág̃a Messenger-pe ahecháma lo mitã ohupi ae. Ha mba'éiko. Ha ñande programa tujaite, ñande radio tujaitéipi. Radio WhatsApp rupive ñaime penendivéi Ka'ay ha Tora, Roger Emilio Vázquez ndivéi. Ha'ete veráma. Aguyje Roger Sergio, emosarambi haguére avei nde péa mba'e Facebook rupi, YouTube ha Radio WhatsApp rupive. Ha avei ehupi haguére ejapo haguére umi ta'anga ku'e'ikuéra, ta'anga recha ha ta'anga ku'e'ikuéra, video pumbyrypegua. Sí, ñande celular-pe jahechapaite. Ñahendúva jahecha. Ka'ay ha Tora. Robert Emilio Vázquez ndive. Aguyje Pastor Sergio ijapoháre ko'ã tembiapo. Jaguemante toe to toatanerovasa mbarete porã umi mba'e rehe. Oĩetéma ryke'ykuéra, más 595 985 162 975. Ha péve ejapo la ne mensaje'i ha upéi atu. Eía, mba'éicha og̃uahẽma hína. Mba'eichaite og̃uahẽ la pene mensaje ya. Eía ha'e, no, ha péicha ramo. No, legal. Fuera de broma, a heta recibí este llamadita, recibí mensaje, oporandúrõ mitã che, increíble. Ha de todas las denominaciones. Che ha'e chupe, che na na nadefendéi denominaciones, nadefendéi religión, che adefende la he'íva, ahechaka la he'íva, ha aexplica la he'íva ñande, la Ñandejára Jahue ñe'ẽ, la ikuatia'ã ñe'ẽryrúpe, pene interesárõ jaháta hese. Ha la oiméramo discusión rei, peikeséramo pedefendese religión, umíva nañe'ẽséi. Ne, japerdéta tiempo ndajejapomo'ãi mba'e oje'egue. No, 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 che aporanduse pe amóa, heẽ, ha oho rei hese. Ha bueno, iporã upéva. Oĩ oporandúva, heẽ, oĩ oporandúva, ko'ág̃a la oñeporandúva hína pe nahesakã porãiva hína lo mitãme, oĩ oportunidad hesakã porã hag̃ua porque ápe he'íva ku lo mitã nañañomimo'ãi mba'evete ojohegui. Ja'epaitéta. Ñamombe'upaitéta, jaipe'óta versículo por versículo jahechakáta ryke'ykuérape moõpa oĩ la solución la idúdape. Sí, ojesarea'imimi lo mitã ha péva ko Gálatas ko ohesape'a hetápema hína. Ha aguyje pe ko haguére confianza péva ko pende servidor rehe ha pembou haguére la pene mensajitomi. Ha este avei pejerureháre umi oración-kuéra. Sí, jareko oración, vigilia, ayuno, pembou la pene pedido de oración. Ha pejaposemírõ pende jopoimi pene ofrendami avei ame'ẽma peẽme la número, más 595 985 162 975 ryke'y. Oĩetéma. Jakai'ukóve hína péicha jaike ja ñañembokatupyry hína. Gálatape ñaime hína. Gálata edición número 55 ha'etéma. Maimína hína. Pues etéva jaha hese ajéva. Gálatas capítulo 3 versículo 17 pe majeikéta ryke'ykuéra. Sí, ha he'i upépe, péa ha'e peẽme he'i, upe pacto, yma oñekonfirma va'ekue Yahweh rupive Yahoshua rehegua, ha Yahoshua rupive upe léi ndaikatumo'ãvéima o Oanuláramo upéva, upéva upe promésa, jepe upe léi ou 430 áño haguépe, ojejapo haguépe upe pákto. Ma'ẽmína. Esto pues digo, he'i, el pacto previamente ratificado por Elohim para con el Masías, con el Mesías, la ley que vino 430 años después no lo abroga para invalidar la promesa. Ma'ẽmícha. 430 años haguépe oje, ojeconstituí la, las 613, 613 leyes okonta va'ekue umi rabino-kuéra del Antiguo Testamento. Ha upéva ambogue he'i la promesa oĩma va'ekue. Pero mba'e he'i ñande ave, que ñande ñane jaikuaárã que mávape oñentrega va'ekue ra'e la ley escrita. Máva ojupi ra'e ha orrecibi la ley ha ojehai chupe itáre la ley. Na'éiko Abraham Moisés. Ha'éko ja ojescribi ha oñentrega chupe la ley aja. Los diez mandamientos, umíva péa tu he'íma chupe jague escribíta ñande aja. Pero ápe he'i ñande que ko'ã leyes he'i ni de ni una manera este no no anulái eh, eh, la upe promesa ojapo va'ekue jague Abrahánpe avei eh, ha referente a Yahshua HaMashiach ha la gentilekuéra oñebendecipaitétaha eh, no, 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 la ley no, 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 no anulái la promesa eh, Péicha jatopa que pe pacto ojapo va'ekue jague ha oñe'ẽ va'ekue hína Abrahándi. Eh, pe gentilekuéra ha Mesías oreko relación hína pe nuevo pacto-re hína ryke'ykuéra. Eh, 430 años la ley escrita. Pero antes de la ley escrita existía ya las leyes en su forma moral. Eh, Penemandu'áva hína Yahweh ontrega hague léi he'i hague Abraham nokumpli hague la léi. Aja. Péro jahecháma kuri Génesis 26, 5-pe oĩ kuri upéva. Héẽ. Péro upéi ou hetaitereivéma la léi. Héẽ. Ja upépe katu 613-ma ou ha en su forma escrita-ma. Aja. Ha umía he'i noanulái upe pacto ojapo va'ekue, ojapo va'ekue Yahweh voi Abraham ndi he'i. Ndikatúi oanula upéva. Ko'ág̃a ñande ñakomentáma kuri aja mba'érepa ndikatúi oanula. Ha upéva upe páutope Yahweh oñe'ẽ kuri Abrahándi, ha upévape ja imandu'áma la gentílere, imandu'áma la Mesíasre, ha upéva oreko he'i joaju hína pe páuto pyahu rãndima, pe páuto pyahúrema la oñeñe'ẽ hína, upe oĩva Jeremías 31, 31, 32-pe ha Hebreos 8, 10-pe. Ha umía avei ogueru hendive upe Joshua oereda arãha pe yvy Israel tetã rehegua, ou ha'óra orreina hag̃ua. He'i chupe la ha'e ha'e oúvove orreina hag̃ua, ha'e orresivíta kuri pe erénsia, pe yvy, tódo Israel opytáta ikárgope aja. Imba'erãpaite upéva, atamína. Péicha kuri ja ñañemongeta hína. Ha upe pákto jave ojapo va'ekue umíva umi tiémpopema, Yahshua ou mboguéma ha la gentilekuéra oike mbogue en el pákto por medio del Mashiach, he'i pe pákto ojapo va'ekue jaguéma hína pe Abrahándi, upépe ja oñeñe'ẽma va'ekue la Mesías rehe, la Mesías rehe, Yahshua rehe, hebréope Mashiach, ungido. Ha pévape ñande jaikuaárã en qué consistía ese pacto, mba'e tio la oconsistía. Pe jahechángo kuri uno primer pacto pe 3:14-pe, en el Mesías, su sacrificio. Ha'e ojapóti pacto Gálatas 3, moõtipa? 3:14. Upépe he'i kuri para que en el Masías, en el Masías Yahshua, la bendición de Abraham alcanzase a los gentiles, hecháva. Péva oreko, oreko alcance hasta el pacto nuevo ma hína. Péva pacto nuevo ma hína la promesa oñentrega va'ekue Abraham-pe hína. Sí, ojesacrificáta hína, omanóta hína, upéva rupi gentile-kuéra jeikepaitéta hína en el pacto de la promesa-pe. La bendición de Abraham, de ser hijo y pueblo de Yahweh. Ha upéi segundo púntope pe pákto oñe'ẽ va'ekue upe oguare jave Abrahámpe oinkluí avei ke Yahshua oeredapaitétaha la tiérra de Israel, tetã Israel imba'erãpaitéta de púnta a púnta. Profétikamente upe oñeñe'ẽha guie. Pévape ja'e va'ekue hína kuri pe ótro prográma anteriórpe jahekárõ la mápape la Israel profétiko moõ moõ guiépa jatopa tuichaitei. Umi árabe-kuéra umía, uno umía ojeipaitéta upéi. Israel mba'epaite. Ko'ã oĩna la promesa del nuevo pacto-pe mara'épy ha japo guaréma. Ha este upéva he'ise hína que oñekumplipáta Yahshua rupive. Ha upéva pe léi o Torá ndaikatúi oanula. 430 áño ou la léi escrita. Péro umía ndaha'éi la upévare oúima haguére la léi escrita, upe léi escrita ojehaipyre. Upévape ndofigurái la oñeanulaha la pacto de la promesa o del pacto nuevo. No, ndaipóri upépe anulación de ni un pacto. Ndaipóri upépe nde'íri, bueno, ápe ndeleemo'ãi peteĩ léi ryepýpe he'i, Ápe tal lívrope, tal versículo, tal capítulo-pe he'i oñeanula paite hína la pacto ojapo va'ekue Yahweh Abraham-ndi referente a los gentiles. No, ndaipóriva. Referente a que Yahshua oúta orreina hína ha imba'epáta la no, noñeanulái umi. Nahániri he'i, noñeanulái. Mba'érepa? Mba'érepa ñande ndañakalkulái avave mba'érepa la pacto la, la ley de Moisés o Torá no ndekatúi oinvalida la promesa del nuevo pacto? Mba'érepa? Porque la, la ley de Moisés oúma oĩ incluido, joajúpema oĩ ou la este nuevo pacto rera'e. Oúma nuevo pacto ndi incluido. Nde eleérõ Jeremías 31, 31, 33 ha Hebreos 8, 10 ehecháta moõi ke ñande jakumpli'arã la ley porque oĩ ojehaíma oĩ ñane akãkoty ñane korasõme ha ja. Upévare la, la, la ley ndikatúi oanula la pacto de la promesa. Porque la ley oĩti vigente dentro del nuevo pacto. Péva hína. Ha avei jaikéta 3:18-pe, he'i, Pórke la oiméramo upe erénsia ojerresivi va'erã kuri por la léi, he'i, ndaha'emo'ãi kuri upéva peteĩ promésa. Péro katu Ñandejára Yahweh ome'ẽ kuri Abrahánpe mediánte promésa, ndaha'éi mediánte léi la oñeme'ẽva la erénsia. Péva ko erénsia Yahoshua orresivía hína upérõ guaréma, upérõ guaréma he'i hína Yahweh Abrahámpe ke Yahshua la orresivitaha hína kuri ha jea la orresivipataha la yvy Israel pegua. Tetã Israel imba'epaitéta, ha'e ogovernáta, ha'e omandáta upépe hína ánga ou vove periodo milenial-pe. Upégui omandapaitéta tetã ambuére, péro upe opytapátante oĩ ipoguýpe, upéva ja'ékuri kokuéve. Héẽ, outáke ndoutaive, umi árabe-pe térã umi judiokuéra ko'ág̃a oikuaa upépe, pe no, pe huvichakuerarã ha la yvy opytapáta oĩ Yahshua. Imba'erã upéva. Ha péva entonces, este, he'i ko'ápe ñande ko coherencia orrecibíta hína Yahshua HaMashiach no dependéi la léigui. Porque no, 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 noĩri la léi, la, la léi ryepýpe. Mba'érepa? Porque la léi ndaha'éi kuri parte de la promesa. Ñatende porãnte 3:18. Porque si la herencia es por la ley, ya no es por la promesa. Mba'ére? La herencia no fue por la ley. Allá, va aparte, la ley aparte, ha la promesa aparte. La ley una cosa, ha oreko un montón de cosas para montones de personas, ha la promesa oreko mucha tierra, una nación para una sola persona. ¿Para quién? Para Yahshua HaMashiach. Oĩ diferencia. Eh, porque no, no, ndikatúi la dentro de la ley ndaipóri kuri la promesa, upéva la he'i ñandéve. La ley ndaha'éi parte de la promesa. Oĩ la diferencia entre ley, Torah ha la herencia, la yvy orrecibíta Yahshua. Sí, la ley entérope g̃uarã. Ou ha hora Yahoshua orreina hag̃ua pio peẽ peimo'ã mba'éicha mba'éape mba'éicha la reinádota. ¿En qué se va a basar el reinado de Yahushua Mashiach? ¿En qué se va a basar su justicia? Mba'e la jajapóta? Torah, ñakumplírõ la mandamiento-kuéra. Hasta que venga cielo nuevo y tierra nueva. Mba'e tiempo oúta la cielo nuevo y tierra nueva? Mba'e tiempo oúva'erã upéva? Oñentrega vove la, la reinado al Padre. Yahshua ontrega vove la reinado al Padre he'i oĩtaha cielo nuevo y tierra nueva. Ha upéva oñekumpli peve upe cielo nuevo y tierra nueva, todo lo escrito dentro de la ley oje, ojekumplí'arã, ojejapo'arã. Pévango ñanderaháta hína Mateo 5, Jehová 19, jahechamína upéva. Ya que la ou ñande ñane akãkotýpe hína, este, jakomenta'imi upéva. Usted no estaba en el libreto, pero osurgígui hína allá. Eh, 5, 18 pe oĩ ra'e. Porque de cierto digo que hasta que pasen el cielo y la tierra, ni una jota ni una tilde pasará de la ley hasta que todo se haya cumplido. Hecha. Hasta que pasen el cielo y la tierra, oĩ pe cielo nuevo y tierra nueva-pe. Aja. Oñekumplipaitéta he'i, oñekumplipaitéta la oĩva guive la léipe he'i. Héẽ, ha ne'ĩrango, ne'ĩrango ou la cielo nuevo ha la tierra nueva ngo ne'ĩra oĩ. Péango ág̃a Yahshua ontrega vove la itúvape la reinado, Primera de Corintios 15, 23, 24, jaha ese 25 jatopapaite upéva. Pe kande ág̃a. Héẽ. Ha péva opa vove, oĩta la cielo nuevo, tierra nueva, oguejýta la nueva Jerusalén. Ha, ya, yáicha. Héẽ. Ha upépe jaháma hína, upépe jaháma Apocalipsis. Apocalipsis 21 gotyo oĩva. A ver, pues, ta, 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 ta ojea ñande. Cielo nuevo, sí, na'áme hína. Héẽ. Apocalipsis 21 pe oĩ oĩ upépe. Chavai. Entonces, mba'éichata la ne'ĩra je'u la cielo nuevo ha tierra nueva ha oĩta je'u la ley umía. Iformaletéva la religión aja. Tuicha iponcho, isombrero guasu, ipucho, ha'eka ireligión, ha'e he'i ave japu'ãti 38 iku'akuáve. Héẽ, pe espíritu de religión. No, reprende en el nombre de Yahshua HaMashiach ha jajapo jacumpli la mandamiento lo mitã. Porque cielo nuevo y tierra nueva ne'ĩra. Ha upévagui la he'i ha'e. Entonces jatopa hína pe versículo 18 pe aja, péva la ñane comentario ijejapóva chugui. La tierra que Yahweh prometió a la descendencia de Abraham. Mávata la idescendencia. No dice a las descendencias, he'i tio ko ñande el apóstol Pablo gui. Ndojerreferíri he'i a al a mba'éicha tio Isaac, ndaha'éi Isaac. Emañánte ág̃a Gálatas 3:16-pe. Ha upépe he'i oaclara mávapa la idescendiente, la orrecibíta la yvy, la Israel. Pe ultimoitépe he'i, y a tu simiente, la cual es Cristo, he'i Reina Valera-pe. Gálatas 3:16-pe. Ha Génesis 12:7-pe he'i, a tu simiente, he'i, le daré toda esta tierra, he'i. Ha el apóstol Pablo he'i ñande Gálatas 3:16-pe, la upérõ guare Yahweh he'i hague chupe Yahshua rehína. Upéva he'ise hína que este la yvy, la Israel, ndaha'emo'ãi la enterovéa oheredáta imba'erã hína completoite, imba'erã añónte. No, oĩta peteĩ heredero orrecibía la herencia, la yvy jára teete, okomandapaitéta, odirigipaitéta. Ha la ley entérope g̃uarã, la ley entérope g̃uarã, pero la la tierra de Israel ndaha'éi enterovetéa omandáta ni oñentregapaitéta enterovetéape hína ipu'aka hag̃ua hese, no, peteĩ poguýpe oĩta, Yahshua HaMashiach poguýpe. Ha'etéma hína, upéva la hína ñande pe 3:18. Oĩetéma upéicha, hi'ã la ja'aclara hína, ja Jakomenta'imi aja porque iñinteresante jajapo. Ha'etéchango naipunto hetái ndorekói mba'eve jakomenta hag̃ua ko 3:18, 3:17 umíva, pero iñimportante ryke'y ñantende ko'ã mba'e upéicha ohesakãta ñande ág̃a péipe 3:19 jarekóta 3:20, ndi 3:21 umíva. Ha'ete voi la léi kontrapepaite oĩ apo nañantendéirõ ko'ã peor nañantendemo'ãi upéva. Sí, ha'e ou vove orreina hag̃ua, mba'éicha, mba'éa, mba'éa la léita. Mba'éicha la nde'íra la cielo nuevo ha tierra nueva oĩ ha la ndaiporimo'ãiko otro léi, la Torá, mi amigo. Upépe sí, upépe tajante, con, con, con mano de hierro, con vara de hierro oúta orreina he'íg̃ua, mba'e he'ise upéva, upépe ndaiporimo'ãi kangy hína. Upépe oikóta peteĩ, este, según el apóstol Pablo voi omombe'u ñande, Primera de Corintios capítulo 15, versículo 24-pe. Héẽ, pe ontrega vove ha'e la rréino ipapa Elohim Yahweh-pe he'i. Héẽ, osuprimi vove, osea omanehapaite, okontrolapaite vove, oreko vove ipoguýpe, odominapaite vove. Héẽ, toda autorida ipodére oĩva ko yvy ape ári. Héẽ, pórke he'i, Es preciso que él reine hasta que haya puesto a todos sus enemigos debajo de sus pies, he'i. Héẽ, mba'e he'ise upéva? Upéva la ha'e ndéve, ndaha'emo'ãi heta ko la rebelde ñañembotavýicha hína. Upéva ko la comentada hína kuri ja'emo'ãi upéva kuri aja. Héẽ, upévare el apóstol Pablo ñandeavisa, no, upéva peteĩ reinado ndaha'emo'ãi kangýicha hína, ndaha'emo'ãi la suavecito ta lo mitã hetaiterei oĩta la rebelde hína. Héẽ. Heta oĩta la oñembotavy cho ha no, ha nokumplisemo'ãi ape ama no, ñeñekumplikapaaitéta. Héẽ, upépe ndaiporimo'ãi, no, estamos en tiempo de gracia, che no, che nakumplimo'ãi la ley, ha araka'e mba'e ajúgui che ápe. Héẽ, mba'ére, porque opa nde ejapói ohendýta. Héẽ, che nakumplikáirõ mba'éicha, che aimérõ de, che arreinárõ Jahoshúandi o nde erreinárõ Jahoshúandi, ha ou peteĩ rebelde ha nde piko eréta chupe, héẽ, oĩma tranquilo anínte ejapo, entonces ñane injústota. Héẽ, ha péva ndahemo'ãi para lo injusto la reinado. Paramo ñande he'i el apóstol Pablo pe versículo Primera de Corintios 15, 51, 52 pe he'i ñande ñañetransformambaitéta oĩ hína. Ha jarekóta peteĩ cuerpo inmortal hína, oñemoĩsévo ñanderehe lo mitã. Héẽ, ndakatumo'ãi mba'eve ojapo ñande, ni ñandejukasẽvo ñande nañamanovéima. Héẽ, ápe, péa jajapóta ñande, ápe he'i la mandamiento, ápe oĩ la Torá. Héẽ, péa recumplíarõ. Héẽ. Ha péva jakomenta Isaías 66, 23-pe, la periodo milenial-pe la Shabbat umi ojeguardáta la festividades umía. Ha umía ñande jakumplikapaitéta. Nda'emo'ãietéko hína la lo mitã he'iháicha ko'ág̃a hína, no, hay libertad de culto, che ajapose ajapóta. Héẽ, che primer día aguardáta ndaguardamo'ãi la séptima, araña. Héẽ, mañamína Isaías 66, 23-pe jahecha ejapótapa upéva periodo milenial-pe hína. No, compañero, no, compañera, ndaha'eietéina. Héẽ, ha oĩta ojerrevela he'i no ñadominambaitéta péva ñainambígui. Héẽ, ápe, firme, péicha ekumplíta. Jaháta cho al estilo ha'e omilitar voi. Rey de reyes, ngo ha'éta hína. Héẽ, soberano de todos los soberanos. Héẽ, karai guasu ári, karai guasu jey. Héẽ, ha máva la papa guasu general comandante, rey de los ejércitos, eremína che ndaha'éipa militar. La ñande gobierno pa civil-íta hína, kangycho'íta hína. Héẽ, emañatendemína pe Apocalipsis-pe mba'éichapa ha'e oúta hína, Yahshua. Héẽ, ha'e piko oúta hína, héẽ, no nde oúta, con ceñido, héẽ, no, con poder y autoridad oúta hína, nda'eiete oĩna oúta kangylói. Héẽ, ko primera oúpe ko ojehugapaite hese, ojejaheipaite hese, lo mitã, héẽ, ndehecháma mba'éichapa ojuka chupe hikuái. Héẽ, militar, héẽ, tenambre naníke. Héẽ, pe ko vuéltape ko ótro oúpe, jahechamína mávapa opu'ã hese, he'i oĩ la oñemoĩta opu'ã hese hykúta umía. Héẽ, pe ha'e ou vove hína he'i oĩta oñemoĩta hese, he'i. Héẽ, ñamañamína jahecha ja ñane tiempo ojejapomi upe comentario'i. Referente péa hína lo que va a ser el reinado de, de Yahshua HaMashiach. Apocalipsis 11, 19, tĩ pa'ũngymi, apo sapytemi jahami upe. Oúnte che che akãme hína pe versículo. Katu ajasepa hína. Ajavýrõ pe che disculpáta. Eh, este 11 eh, ok, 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 ok. Eh, 19, 11 mbora'e. Metemos ahí ajapo la macana. Eh, entonces vi el cielo abierto ahecha pe ára ojeavri ha ahecha peteĩ ka'aju morotĩ he'i. Ha ou peteĩ hi'arigua, eh, ha héra upéva he'i fiel y verdadero he'i. Eh, Ha y con justicia juzga y pelea. Eh, ojapóta ti pelea justa hína ko yvy ape ári. Eh, ndéiko imo'ã lo oĩta hína pépe uma Yahshua ñañentregapa que no. Ndaha'eiete hína oĩta hína. Oĩta hína opu'ã ikóntrape. Eh, sí. Oúta che irũ ejército celestiales vestido de lino finísimo, blanco y limpio, eh. Osegítava chupe hína. Eh. Ha pe ijurúgui osẽta peteĩ poder de ñeespadaichagua he'i. Ha upévape umi naciones ñembotavýicha partida, ndoikuaaséi va'ekue mba'eve añácho, violadores de la ley, la Torá noñearrepentíria nunca, sanguinario, sinvergüenza, corrupto, eh, mba'e oikóta, y él la regirá con vara de hierro. Eh, ha péi he'i, y él, y él pisa el lagar de vino del furor y de la ira del Elohim Todopoderoso. Eh, mba'éiko ohecháva hína? Ndoumo'ãingo kangycho'i hína. Ha emañamína versículo 19 de Apocalipsis 19. Upépe pe bestia ha umi reyes de la tierra, militares-kuéra, nambrena, ejército oñerreuníta ha'e. Mba'e la ijobjetivo-ta hikuái? Oñemoĩséta hese, contra el que montaba el caballo y contra su ejército, he'i. Itilígui ko'ã. Mba'épi oku'épi la pende chílo oĩta. Mba'e opeñemoĩta el Rey de Reyes y Adón de Adones, soberano de toda la tierra, el poderoso ra'y ni ipoderoso jeýva hína. Mba'éiko ojehu peẽme? Eh? Maimína lo mitã che eguatamína, pero máva ko'ã akãkotýpe omoĩ la aña. Ha Satán, la bestia, umi opu'ãmba, ha la pépe oúma, jadestruíke, pepreparáke la pene bomba, la pene misil, la pene cohete, la pépe péa la ñane contrario, péa jadestruía ñamandapa hag̃ua. Héẽ, tuicha nde rasy ne akãme, héẽ, eachi, héẽ, nda'eiete la upéicha hína. Héẽ, mba'e oikóta ko'ãgui? Ha umi enterovetéva he'i umi oadora va'ekue la bestiape he'i. Héẽ, sí, oadora va'ekue la bestiape ha umi entéro he'i, Van a ser todos ellos lanzados. Emañami 19. Vi a la, a la bestia y a los reyes de la tierra y a su ejército reunidos para guerrear contra el que montaba el caballo y contra su ejército. Y la bestia fue apresada. Ojejagarráma katu, na'áme. Eh, na'ápe la oñemombaretetéva que Yahweh lo reprenda. Eh, ha nimo'ã ni opokose ñanderehe ni ñane familia-re hikuái. Eh, ha he'i ojeapresáta. Eh, ha hendive pe falso profeta, he'i opo gran tribulación pe sarambi ojapóta ko'ág̃a hína. Párepy la ja'éma heta veces lo mitãme la gran tribulación ko ñande jahasáta hína. Jahecháta hína la javivírõ ko'ág̃a ha nañamanóirõ. Eh, ha ndehecháita ha'e ou ha ko'ã ojejagarra ramo hína, quiere decir que la gran tribulación ra'e ja ohasáma. Gran tribulación rire ou Yahshua, upépe oĩ. Eh, ha upépe he'i, ha ojejagarra, ojeapresa. Eh, ha, sí, oja, la falso profeta entero he'i. Eh, sí, oengaña va'ekue he'i umi orrecibi va'ekue la marca de la bestia-pe, ha oadora va'ekue pe bestia imagen-pe. Ha ko'ã mokõi he'i, fueron lanzados vivos dentro de un lago de fuego que arde con azufre, he'i. Y los demás fueron muertos con la espada que salía de la boca del que montaba el caballo, y todas las aves se saciaron de la carne de ellos. Na'áme la pene, pene retovaoitéko hína kuri. Mba'éichape ha'e ou pe ánga la orreina oñepyrũ hag̃ua oĩ oaplatáta oĩ hetaiterei péicha. Hetaiterei omanóta. Porque opu'ãta oĩ kóntra ndoipotáiko hetáko oĩ la antimasíasa. Mba'eichaitéiko iñaña hikuái, ndoipotái oúicha, ndoipotái oguejy ha'e oúina, napépe, japu'ãke hese, jadestruíke, néike, falso profeta ha bestia itaguetéicha oarreuni la ejército del mundo. Héẽ, na'áme misil, na'áme bomba ndoikomo'ãi chupekuéra mba'evete. Umíva ohóta tatápe ha umi ótro umi militar oĩ va'ekue ko'ã ñembotavýichondi, falso profeta ha bestia ni ko'ã katu he'i osẽta pe Yahshua jurúgui peteĩ poder. Héẽ, no sabemos qué. Dice que va a salir un poder de su boca. Ahí dice, y las demás fueron muertos con la espada que salía de su boca. Nda'emo'ãi ti literalmente ti espada, pero es un poder. Puede ser que salga un aire, puede ser que salga un soplo, puede ser que salga un, un fuego, no sabemos, ¿verdad? Ha'éngo el poderoso ome'ẽta chupe poder, el todopoderoso ome'ẽta poder ita'ýra. Lo que sí que van a morir. No sé, o tal vez va a decir, mueran, hañoĩma hína, ha'éko oñe'ẽtante hañoĩma. Allá. Entonces, ha upépe oñepyrũta hína la ñarreina hína. Ndaha'éi hína ndaha'eiha kangy. Mbareteve hína péa la tokéta. Mba'éta lo mitã rebelde retovao memetéta voi. Ha ko'ã ã la herencia hína, ko'ã la oikótava hína, ko'ã la promesa hína, ã dentro, ã oĩmbaitéma hína dentro de la promesa kuéra, ã ojesucedéta hína ryke'ykuéra. Ha ko'ã la ñaiméva'erã siempre atento ha jakumpli, ñane obediente ha jajapo la ordenada ñande la mandamiento kuéra. Ani jati la ñaanulapasegua'u ha péi ág̃a, héẽ, Mba'etekóta ág̃a ou Yahshua ha umi ñembotavýicha apytépe ho'a ñane akã evo mba'e. Pépe atu ja hi'áma la ñande jety'a. Oĩetéma ryke'y. Péicha oña ñane comentario'i hína pépe jejapóva jipa'ũngymi aja ikatu hag̃uáicha he'ẽ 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 porãve ñandéve ñane explicación. Héẽ, lo que todo lo que tenía que ver ya Todo lo que está, va, va a estar sucediendo allá cuando venga Mashiach, ha'éko orreináta hína. Ha upévare la ñañemongeta, orrecibíta la tierra en herencia, pero heta oĩ la oñembotavy raẽta hína. Upévonte oĩna og̃uahẽnguévonte omboýpe la mboy la otiráta hína. Hecháva hína mba'éichata. No, opagapaite, hetáko oĩ opaga va'erã cosa oĩko la noñearrepentimo'ãi a lo mitã. Oĩ ko oĩ la ikorasõ hũva, ikorasõ mbaretéva, oĩ oĩ ko che ala upeichagua. Ñande ko ñakalkulamíva ñandépa ndaha'éina. No, la oiméramo ñantoka ñande ñañearrepenti, jajapo. Sí, quiere decir que ñande imba'erã hína. Porque oĩ la ndaha'emo'ãi, oĩ la hykúta. Así mismo es. Oĩetéma. Péicha oñag̃uahẽ japýpe ñane rembiapo ko aragua ñaiméma hína entonces Gálatas capítulo 3 versículo 17 ojeike upéicha, edición 55, sí, 17 ha 18. Oĩetéma ryke'ykuéra jajotopáta vokoieténte, hi'ãnte oime jajepysaka jahendupa porã, oiméramo jarekuávo duda ikani pende resaráima 595 985 162 975 pe ñañekomunika lo mitã. Oĩetéma péa ñane programa Ka'ay ha Tora jajotopáta vokoieténte. Shalom, shalom.